Ceruru merupakan tempat bermainnya hati. Oh, seandainya aku senang sekali. Matahari menyinari semua perasaan kita. Tapi mengapa hanya aku yang dimarahi? Dek, Ya. masih Dek. Berapa? 4 bungkus dah. 4 bungkus? Iya. Ya, oke. Mis, buset deh, makan daga-daga raya. Kemana lu? Gue mau COD-an nih ntar jam 8. Di Komsen. COD? Iya. Mau COD apaan? Nih gue mau jual barang. Coba gue lihat. Barang bagus ini. Iya dong, gua barang jelek gua. Minta berapa? 3,5. 3,5. Gue lebihin. 400. Kagak enak. Wok, gua udah janjian serius. Semain-main jualan ya. Buset. 4,5 dah. Hah? 4,5. Teri utang lagi ah. Buset, lu gak percaya sama gua. Buset deh. Berapa? 4,5. Ada. Nih, 4,5 tuh. Hitung lagi, hitung lebih. Gua jadi nggak enak ini sama pembeli dah. Lah, nggak enak ngapa lu, gua bayar. Sani ya. Bang, Apa sih? Tambahin lagi dong, Bang. Oh, elah. Udah. Enak aja lu, udah salaman. Dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lama amat deh nasi uduk, Bang. Kayak gini baru pulang. Baru kelanting ini saya. Main air dari subuh, nyuci sampai 2 bak. Baru pulang kayak gini. Kalau gitu masih beli dewek tadi nasi uduk. Dari mana sih, Bang? Baru pulang? Ngomong mulu lu. Udah bikin kopi sana. Biasa kopinya? Iya. Ya, ntar. Udah, duit. Lah, ini golok baru lihat saya, Bang. Baru lagi ya? Iya, tadi si kumis ini. Dia punya kebutuh, jadi dijual. Murah, Neng. Makanya gue beli. Berapa murahnya? 50.000. Makanya gue berani. Lah iya, murah bener. Iya, hitung-hitung nolongin orang aja kita mah. Lah iya, ini abang untung deh ini mah. Lah iya, gue mah. Lagi milik kita. Lu sono terusin kerjaan lu. Neng, ada order masuk, Neng. Gua tinggal dulu bentaran. Iya. Deket ini mah. Kemana, Bang? Deket ini timbang kemana, Pondok Gede. Oh ya udah, hati-hati ya, Bang. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, tanggal berapa ini Bang? Datang aja. Lah empok, Pok, tanggal berapa, tanggal berapa? Udah 3 bulan ini nunggak, Pok. Kagak dah. Lah, Pok, saya punya catatan ini, Pok. Lah, iya lo saya nunggak. Lah ini, Pok, nih. Mana sini saya lihat? Tuh, nggak bakal bohong saya mah tuh. Saya ini. Itu ada namanya. Tuh, nih tuh. DP-nya nih, Kagak nih. salah ini Bang. Lah kagak, Pok, tuh. Tanggalnya no. Empok dari bulan 10 belum bayar, Pok. Kurang gocap saya jadinya. Iya. Ini lagi Bang gocap. Pagi-pagi udah sampai rumah, Bang duit gocap. Lah, buat modal, Pok. Elah, pelit banget sih. Bang gocap pagi. Berapa Bang kurangnya? Bilang. Lah, Pok, bukan begitu, Pok. Itu Bang gocap, Pok. Gocap. Lah, saya nanya bener-bener berapa? Lah itu, golok. Gocap. Gocap, gocap. Gocap bener. Iya, gocap. Nah, nih, ambil golok. Lah ngapain nih, Pok? Ini golok harganya 200.000. Iya. Utang saya berapa? Gocap. Gocap. Iya. Pego buat saya sini. Nah, ntar dulu, Pok. Saya lihat dulu goloknya. Cakep apa enggak? Lah, cakep, Golok cakep. bagus nggak nih? Lo botoh. Coba lihat dah. Ini nggak bisa lagi, Pok. Agak udah 200.000 udah pas sudah. Sini pego ke saya. Nah, ini, Pok. Nih, Pok. Makasih, Pok, ya. Impas kita ya. Iya, lunas, Pok, ya. Jangan sini lagi. Iya, makasih, Pok. Awas. Iya. Ya, Assalamualaikum, Pok. Jangan salah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salah. Abang udah pulang ojeknya? Lah. Ini golok yang barusan pagi gua beli mana, Neng? Itu Bang yang pengen bilang. Alhamdulillah banget. Dapat rezeki kita hari ini. Rezeki bagaimana? Golok yang tadi abang beli. Heeh. Laku 200.000 Bang sama saya. Laku berapa? 200.000. Buset. Bagaimana ceritanya sih? Saya kan punya utang Bang, sama tukang kredit. Terus? Tinggal gocap utangnya. Saya bayar pakai golok. Harganya 200.000 sama dia lah, dia mau. Abang beli 50.000 kan ini? Iya. Laku 200.000. Golok gua. Golok gua 200. Loh, untungnya gede Bang, abang beli gocap katanya. Lah, iya, utang lunas. Tuh, dapat duit juga pego kita tuh. Pinter saya ya. Buset, gua sayang banget itu golok. Udah, ini abang gocap buat abang tuh. 200.000 golok. Lah iya, abang kan belinya main gocap. Lah untung kita. Ya Allah. Gua sayang banget sama itu golok. Aduh, pengen nangis gitu saking girangnya. Ini ambil gocap nih. Ntar saya masakin anu, ciput. Buset deh. Gak perlu. Utang lunas tuh, Bang. Lu gua baru beli. Utang belanja ada hari ini. Dia segala nangis ah. Gua resep banget sama itu golok. Saya cepet ya, saya ke warung dulu ya beli beras ya. Ya, girang saya, Bang. Buset. Golok gua. Tega banget lu. Golok gua sih. Gua resep banget sama itu golok. Golok gua 200. Aduh. Tega bener. Aduh. Ah.